Angkat yang banyak, Prof. Ka beres ya. Mau ke mana? Hah? Bahan-bahan dah lengkap kan? Nyoe tibu, nyoe manoe kampung. Rumah lengkap dah. Lengkap. Kana mandum. Ka beres. Jadi ka jeuet tabeurangkat. Ya, terima kasih Haseh dah buka pintu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Ucup Family. Teman-teman, apa kabarnya? Mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat walafiat dan tidak kurang suatu apa pun ya. Amin ya rabbal alamin. Kami hari ini kedatangan tamu yang sudah lama bermukim di Malaysia. Beliaunya dari keluarga besar kami juga. Makanya kami mengajak beliau itu untuk masak-masak dan makan di kebun. Menunya yaitu masakan khas Aceh, yaitu ayam kampung, daging ayam kampung yang dicampur dengan batang pisang. Nah, bagaimana serunya? Yuk nonton video ini sampai selesai ya. Dan bagi teman-teman yang baru saja menemukan channel ini, mohon dukungannya dengan cara like, subscribe, komen, dan juga share ya. Terima kasih. Ya, tutup dulu. Sudah sampai. Penumpang turun. Itu yang paling bahagia. Kan kita peugah bakal kan happiness. We cannot buy happiness. Ha, hai dah bloe happiness. Bakal, nak kali trok kena barang. Barang. Bakal, jak kuek ngan aki. Kat belah deh ha. Kat nyan ah. Ya. Angkat yang banyak, Prof. Ka beres ya. Nyan nak kana tukang masak di tarikh orang kat jemput. Ya, bi ya. Hana si Syarif mangat. Kamai ka si Syarif, si Yasin, pajoh mana potong. Masuk lah tu. Kita potong. Tak mangat ni. Ha, hati-hati cit na bak u nyoe, goh na bak u nyoe. Goh na bak u jinoe. Mari. Dua rumah. Dua rumah kontrol. Ah, dua rumah, rumah kontrol. Dari Arab Saudi, ya. Jamé dari Arab Saudi, dari Malaysia, sudah nyampe. Sudah sampai di kebun. Ya, ya, Abu Jari. Hai nganti Johari, nganti Dedek. Hana kuba pun laén. Ilôn kan hana kubatas, kujak kubah Abang Raisel, kubah korang keudroe ku. Hai ilôn bajèe-bajèe nyang lagèe nyan kan, kujak uji pun kujak uji. Kok kumujak kah? Kok pikir, apa jak uji? Oi, jak uji lagèe nyan. Hana peue-peue jak uji. Nyang mati ron tadi dah kap? Tino. Oh, tino. Ha. Ni, nyoe rah lah tiga. Tino. Ha, ka. Ka. Ha, katik, katik bilé, katik tamah ka? Tuk keureunya. Rah ilèe. Lawok-lawok ilèe lam nyan. Ramah, ramah ilèe. Kupeugah aneuk Haji Aman daripada hai. Ben. Hai. Hai, hai. Itu dia jawab Haji. Peugah dia Teungku Lewi. Masa pah ngon Teungku Lewi. Haji Wi. Haji Wi, Teungku Mawadi. Haji Mawadi. Ya. Kheun Teungku Mawadi. Ampun. Ha? Umu ka je. Ka tuha. Umu ka tuha. Ida muda nak, muda ujak aku mulai kau turun. Lôn habéh payam cuma jak, lôn habéh 15 tu jawab. Ekor sini. Nonton juga kan? Sepuh dah sudah. Sampai doa nah. Teknologi pengaliran air ke gunung. Ke kan, ke bak rin. Ha. Kan hana kaik tu, hanya aku tu baru. Dua. Dua. Lhèe. Pun maté, pun maté. Pun maté, pun maté. Kau jangan, kau maté. Kalah, kalah. Pun maté, pun maté. Dua. Ha. Lhèe. Baik, baik, baik. Baik, baik, baik. Jadi, baik, cuba cak, cuba cak. Tangan ni sikit, jalur dua, jalan. Wah, ni dah kuah. Nyang ju kuah nyan ka tép. Lagèe cihet bah nyoe. Ha? Abu masak ke rumah. Kan pah ié, bak boh ié. Nyan to boh ié, Johari. Pah siawak tagun sibuah. Na wei nang, wei, pada gua mu si. Bualang. Bualang. Awak ai belah buih, kemana belah buih, tak ada. Kena sama dia nepung. Ini lupa ayu, memang pulih hebat tu. Ai, batal lecah, batal. Ikei pha, boh. Ha? Campur kuah. Ai, boleh dah. Pha. Nah, nah, pha. Ada bata dah, bata. Nah. Ngon lado belum koh-koh, nah, cit ngon bulat. Nah, ngon bulat, Upin Ipin. Nampak ah, nampak ah. Ah, nyoe, nyoe, nyoe. Nah, pha panyang. Nah. Justru karena tantangan ini. Tibu, tibu, tibu. Tibu keu mangat. Kuah. Kuah, kuah. Jadi, itu masakannya sudah matang, sudah dibagi-bagi. Ini namanya burung kom. Burung. Kan pat la, bangun ada urang ayah. Han. Han. Bang, bang, cik. Banyak ya. Nyan. Ka, rungkam. Rungkam, rungkam. Bismillah. Nyoe si, nyoe si Si John, si John. Nya, keumeulintèe kamoe meu'oh. Kiban kah? Kon, oh, keunong tuléng ngon dua. Oi. Tambah dulu. Hai, kirém baju ke Malaysia lé, ya. Pada aku. Ipak, tukang tagun. Johari, ka protes tuan, peugah bum keuneuk bacut. Kenapa sangat lah? Iji bum keuneuk trép troe nyoe, hana bagah deuk. Ya, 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 bum keuneuk bacut. Ka ti. Kuah beres, Bi. Beres. Pak Him. Kuah beres. Jadi begitulah keseruan kami hari ini, masak di kebun dengan menu daging ayam dan batang pisang, masakan khas Aceh. Semoga bermanfaat dan terhibur. Sampai jumpa lagi di video-video kami yang lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.